Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri den wroko di psa de a ambasadoro fu Tatakondre langa papira gi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki Tatakondre e sori taki en na a nyun ambasadoro fu a kondre disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taigi masra Walter Oostelbos, wan na so a ambasadoro disi nen, taki a howpu taki a sa meki ala muiti fu meki a brasa di Tata nanga Sranan brasa densrefi na ini a stinga kon moro tranga èn go so doro. Sranan kisi hebi fusiti mopo na ini Saudi Arabia. A ministri fu Staat, leki fa den e kari en, Adel bin Ahmed Al Jubeir, fusiti presidenti Chandrikapersad Santokhi dri den wroko di psa de. Den taki nanga makandra abra a stinga di den tu kondre disi e stinga nanga densrefi, fa fu dipi en go moro fara a tapu difrenti fasi. Seti bun oso kon skoro nanga ala den sani di lontu en prenspari fu skoro a fersi kan drai leki fa a mu drai. Tu den wroko di psa de, dan a no nanga tumsi furu opo opo den opo san den kari a skoro campus. A dyari disi tapu san difrenti skoro e knapu tu sa gi studenti fu Marwina nanga Sipaliwini a okasi fu go doro nanga bigi skoro. Owktu ini a distrikti Para wan fu den sortu tori disi opo. Fu man du ala den sani disi, dan moni kmopo na Islamic Development Bank fu seti den tori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.